Lqanun aneggaru i s-ifka Ṛebbi i Sidna Musa d wagi: Ur tettemmɛeḍ ara, la ɣef uxxam n lǧar-ik, la ɣef tameṭṭut-is, la ɣef uqeddac-is, la ɣef taqeddact-is, la ɣef lmal-is, la ɣef akk ayen illan d ayla-s. Anwa i yellan gar-aneɣ ur ntemmeɛ ara merra deg ddunit-is? Temmeɛ ad tag ṭṭbiɛa n bunadem. Argaz neɣ tameṭṭut izmer ad yesɛu aṭas deg ddunit, ama deg cci, ama deg wayen nniḍen, lameɛna acḥal d abrid ur ifreḥ ara s yis, yebɣa ayen nniḍen. Deg tamacahut seg wass-agi, ibki ur ifreḥ ara s iman-is akken illa. Daymi yebɣa ad yerr iman-is d izem, itemmeɛ ɣef ṣṣifa n yizem, ɣef tazmert-is, ɣef lqedd-is, dɣa ixdem lmeǧhud-is ad yuɣal d izem, neɣ ad yessamen medden belli d izem i yella. I kunwi iḥessisen, tettemmɛem ɣef kra neɣ kra? Teqqarem awfan lliɣ am urgaz-nni, lukan lliɣ deg lḥala-s netta, ad ferḥeɣ. Lameɛna nekkini, Ṛebbi yeqqar-aɣ-d: "Qerɛet iman-nwen s lemḥadra si mkul ṣṣenf n ccḥa, imi tudert n bunadem ur d-itekk ara seg wayla-s, ɣas illa di ṭṭaqa." Illa zik yiwen n ṛṛsul i d-yennan: "Ḥefḍeɣ ad kfuɣ iman-iw deg mkul lḥala deg lliɣ. Ssneɣ ad idireɣ di wanuz, ssneɣ ad idireɣ diɣen di tawant. Kul amkan di leḥwayeǧ akk ḥefḍeɣ sser. Ḥefḍeɣ ad ṛwuɣ, diɣen ad laẓeɣ. Ad iliɣ di tawant, diɣen ad iliɣ di ccer." Yenna argaz-nni diɣen: "Ttuqa d lqenniɛa d rrbeḥ ameqqran. Imi ur newwi ara d acemma ɣer ddunit, d tidet ur nezmir ara i wacemma ad t-nawi seg-s. Ihi ma nesɛa lɛic d llebsa, ayagi ad aɣ-ikfu. Mačči d lxir d rrbeḥ n ddunit ara aɣ-iheggin i laxert. Seddaw uɣum-nni n ttrika, acḥal isɛayen sɛan ul yumsen zdat Ṛebbi, diɣen ur sɛan ara lefṛaḥ ɣas llan di ṭṭaqa. Medden temmɛen ɣef ṛṛzaq n ddunit, lameɛna asɛay ma yettkel ɣef cci-ines d ucekker n medden ur yesɛi ara lefṛaḥ n ṣṣeḥ, d lefṛaḥ yettdumun. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d ass-agi: tettqellibeḍ leɛjayeb i yiman-ik? Ur ten-tettqellibeḍ ara. Qelbet amezwaru lḥeqq Ṛebbi, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed.